Cyn dechrau y fideo yma, gwneud yn siŵr bod y safle o gwmpas chi yn glir i gwneud y ymarferion yma. Hefyd, gwneud yn siŵr i darllen y gwybodaeth diogelwch ar wefan Actif Gogledd Cymru. Mae hon yn sesiwn Canolradd i Cryfder a Chydbwysedd. Dwi'n mynd i sefyll i gwneud hein, derbynnu ar eich hyder os oes angen rhywbeth wrth ymyl i gafal ar. Perffaith wrth aros am y llun copiwr. Mae gen i 7 o ymarferion i wneud. Newn ni cynnesu hefo'r set gyntaf a wedyn mynd mewn i'r prif set o 2. Gwneud beth sy'n teimlo'n iawn i ti. Dyn ni'n dechrau efo traed. Dwi'n mynd i gafal, mae fyny chi os ti eisiau. Dyn ni'n codi bysedd traed i fyny, 10 gwaith ar y 10. Neu siw bod cefn yn sydd, dwi'n mynd i troi'r ochr. Gwneud yn siŵr bod penol ddim yn mynd allan, bod cefn chi dal yn sydd. A llai o llaw arno fo, ti'n gweithio mwy ar balans na pam ti'n rhoi 2 llaw arno fo. Un arall. Da iawn. Reit, un nesaf, da ni'n mynd i wneud squat neu eistedd i lawr. So dwi'n mynd i'r isel tro yma, achos dwi'n gynesu fyny. Eisiau gwneud siŵr bod chi'n edrych ymlaen, bod chi'n plygu pengliniau a pwysio'r penol allan o'r ochr tu blaen. Eisiau bod traed yn gwynebu'r y sgrin a neud siŵr bod penol yn mynd allan a fron i fyny. Dwi'n gwneud un arall. Nesa, da ni'n gwneud press-ups yn y bryn wal, ond i'r un gyntaf, da ni'n jyst yn gynesu fron ar reichiau, heb dim byd i paratoi y gorff i'r sesiwn ar y wal. Naw digon, dwi'n meddwl. A wedyn 10. Da ni'n mynd i macio lawr. Mae fyny chi os ti'n gafal y gader. Dwi'n mynd i'r un gyntaf. Da ni'n gwneud cam ymlaen a plygu'r goes. Ddim yn rhy isel tro gyntaf. Gewch chi wneud heb y gader os ti eisiau. Ond cofio gynesu di'r un gyntaf. So paid yn neud yn rhy fawr. Mae chydig bach o plygiad yn well na ddim byd. Ac yn neud siŵr bod bysedd traed yn gwynebu tu blaen. Dwi'n gwneud un arall. A dwi'n eisiau chi newid ochr, bod chi'n gwneud y goes arall lan, cam ymlaen a plygu. Fel dwi'n dweud, hwn di'r pryd ni'n gynesu fyny, so paid yn neud rhy fawr. Mae'r gader yna os wyt ti eisiau fo, ddim rhaid i chi gafal. Cofio anadlu, paid y dal dy wynt. Dwi'n meddwl bod gwneud 2 arall, ond dwi ddim yn siŵr. Da iawn. Rydych chi teimlo coes yna yn gynesu fyny. Nesaf, da ni'n mynd i codi fyny ar bysedd traed a lawr. Da ni'n mynd 10 gwaith. Cadw gefn yn syth, gwynebu ymlaen. Dau arall. Fel dwi dweud, ddim rhaid chi gafel y gader, mae o yna os ti eisiau. Betsi, ac ymlacio. Reit, da ni'n gwneud plank wan nebyn y wal. Dwi'n mynd i troi rownd. Dwi'n rhoi... Dwi'n rhoi dwylo ni allan. Dwi'n gwneud siŵr bod ni'n cadw hips ni'n gwynebu tu blaen. A bod pen ni'n llonydd.
Eisiau cadw cefn sydd, paid â gollwng y cefn at y wal. Mynd un arall ar y 10, cadw cymryd gwynt. Ac ymlacio ffordd pont i barod. Un nesaf, da ni'n defnyddio wal eto. Gorau yn ôl ar y wal. Da ni wedi dod â gen yn ôl. Symudiad bach, a dyn ymlacio yn ôl ymlaen. So mae'r gen yn mynd yn ôl. Cofio cymryd gwynt. Da ni'n gwneud 10 o hein. 4 di hwn. Mae o yn neud gen ni'n fwy, ond mae'n symudiad da i ddod muscles fach yn cefn y wal. Gwneud arall. Ac ymlacio. Rhaid, dwi'n troi nhw gyd wan eto. Cefn syth, bysedd traed i fyny, ac i lawr. Da ni wedi trio nhw chydig bach mwy, ddim gyflym, ond chydig bach mwy o ymdrech tro yma, oherwydd bod ni'n gynnes wan. Os wyt ti eisiau, sy'n defnyddio braich chydig bach os ti eisiau wan, wneud o mwy anodd, os ti'n gallu wneud heb ddim byd, wrach bod ti'n gwneud fele, neu un goes, 2 llaw. Neu 2. Jyst wneud siŵr bod chi ddim yn pwysio pen ôl neu allan, bod chi'n cadw bob beth yn syth. Fel gwneud 2 arall. OK, nesa. Mae gen i squat yna, so 2. Gwnebu'r bysedd traed at y gader, pwysio pen ôl na nôl, a dyn ni'n gwneud chydig bach mwy is tro yma, a nôl i fyny. Os ti'n mynd gorau gafel, mae'n fyny chi, wrach chi ti eisiau gader am chydig bach o support, neu gewch chi jyst wneud brichau ymlaen ac yn ôl. 5 di hwn. Gewch chi wneud yma'n un o flaen y gader os ti eisiau. Os ti eisiau newid o. Neu cario ymlaen tu ôl i'r gader am 2 arall. Iawn, nesa. Press-ups yna ebyn y wal eto. Neu siŵr bod llygu chi'n gwynebu'r wal, bod chi'n edrych syth ymlaen. Da ni'n mynd am 10, so dal i cyfri, gwneud siŵr bod cefn ddim yn gollwng a bod chi'n cadw yn syth. Cofio nadlu, paid â dal dy wynt. Dwi'n gwneud 2 arall. Gymlacio. Bych fel. Iawn, da ni'n gwneud lunges ymlaen eto. Mae cadw yn os ti eisiau fo. Da ni'n gwneud chydig bach yn fwy tro yma. A dwi'n gwneud cam ymlaen. A wedyn o lawr. Cadw fron efo ni. Llygu di'n edrych yn syth allan y ffenest wrach. Ni'n llun ar y wal. Ni'n un arall. Eisiau chi newid ochr. So dwi'n mynd ochr ar y gader. Os ti yn teimlo bod chi yn chydig bach yn... Ti'n methu cadw dy hun yn syth. Mae'r gader yna os ti eisiau fo. I gafal. So wneud siŵr bod chi'n cadw fron efo ni.
Un arall. Byddwch chi'n teimlo'r goes yna'n gweithio chydig bach, fe nhw'n gynnes, wrach fe ti chydig bach allan o wynt, a mae hwnna'n peth da. Ddim wedi codi fyny y bysedd traed, rhywbeth o blaen. Os wyt ti eisiau adar braich yna, gewch chi wneud. Neu gewch chi gafel, mae'n fyny chi sut mae'n teimlo. Mae traed fi'n neud sŵn, mae shoes yn neud sŵn. Ond dyna, dal ni. Jyst nhw'n lacio. Rhaid plank ar y wal, trwy rown. Tua cam neu 2 i ffwrdd y wal. Penelyn ar y wal. A dyna ni pwysio llaw allan ac i mewn. Ni 2 arall i mynd, gwneud siŵr bod chi'n collwng dy gefn ymlaen, bod chi'n cadw dy hun yn syth. Gobeithio ti'n dal i cyfri, mae gen i un arall i wneud. Ac ymlacio breichiau. Nesa, defnyddio'r wal eto. Neu siŵr bod y sodle chi'n twtio wal, bod gen yn ôl, ac ymlacio ymlaen. Cofio anadlu, mae'n bwysig iawn. Dwi'n siŵr fe chi'n teimlo'r wan yn gweithio. Ddylai fo ddim fod yn poenus, ond teimlo bod chi'n gweithio fo. Na. A jyst ymlacio. So'n syniad i jyst mynd am 7 gered fyr, jyst i cwlio lawr. A gobeithio chi'n teimlo bod chi wedi gwneud beth i'r corff.